Dis-moi, ton bon gars dans le futur là, quand il viendra chez tes parents pour demander ta main, il doit préparer combien pour la dot? Bon, quand c'est plusieurs enveloppes, je pense que c'est 50, 100 000. Dans l'enveloppe. Ouais. Et le reste maintenant c'est dans la liste. Ouais. Un homme peut dépenser à peu près combien pour partir avec une fille de ta famille? Ça dépend. Là, Au total. Ça dépasse le million. Hein. Ouais, ça dépasse le million. Bah, chez nous, c'est vraiment cher. Ouais. Bon, maintenant dis-moi, si tu as ton bon gars que tu aimes bien, tu vois, on lui donne une liste ou un montant de dot et il te dit que non, comme tu vois là, non, je peux pas payer, ça c'est cher, tu fais comment? Il veut me marier, non? Oui. Il va sauf que payer. S'il dit ça, ça veut dire qu'il ne veut pas me marier.